Ó Ruáingga báiyain, nozaníle, nobuzíle, endila golot hotá ókkol, golot jinis ókkol tuáñra goríbolla kucíc nogoríyo. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Duniya gagura asóde Ruáingga bái boináin, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar e vídhiyuwa zedún báiyainde dekór, tuáñráre aros gorómodde e vídhiyuwaré mehérbani gorí tuáñra cíyar goríyo. Bangladecór mazé ARSAr Commander in Chief Háfez Ataullaré arrest goijjé dé yíanor mazé héndila Reuters Newsor torfóttu riport goijjé dé riportor mazé héndila Ruáingga ókkolé ARSAr Commander in Chief Háfez Ataullaré eri dibollá buliyóre Ruáingga ókkolé refugee campor mazé dua gorédde héndila hoiyóre ekkán post goijjé Reuters Newsor torfóttu, tuáñra dekódde yían. Jinis yíanoré Ruáinggar activist Rune Selongor torfóttu jinis yíanoré furafuri muhálefot goijjé. E jinis yíanoré Ruáingga báiyainde hondila gorí estemal goijjé dé, e jinis yían tuáñráre daháibolla buliyóre saidde. Mehérbani gorí vídhiyuwaré cíyar gorí, ze báiyainde endila golot hóbor hoiyé, ze báiyainde endila golot hóbor iínoré aijja YouTubeor mazé lamaiyóre házar házar, 20,000, 30,000 maincóre endila golot hóbor Ruáingga koumoré fúnoddé, e hotálla tuáñráre e jinis yían aññí fúnaibolla kucíc gorír. Please, vídhiyuwaré tuáñra cíyar goró, báiyaindór hañsé zafán. Héndila golot jinisor mazé maincóre gaid nogoré fán. Aiyó sai. Marcor 22 tarík, 2025, Bangladesh Rohingya News. Ibár cenelor nam óiyede Rohingya English Class. Ibár cenelor mazé e vídhiyugánot ki hoiyé dé tuáñra ekkána fúniyóre tuáñra soósa mehérbani gorí. Technology-r opinion group-or báiyain, yiánor Sóilung hoóde de, Sóilung, tar mazé aijja lekí diyé 11 taríkte, te hoitó saádde, "It is a complete misleading headline. Of course, every group has its supporter here. Here are over 1 million Rohingya subscribers of the Myanmar genocide, yet only a handful, just a few dozen clear pledge for that criminal. Not everyone. Please refrain from spreading misinformation." Te yián ma hoitó saádde, yián ekkán complete mani, be complete ói giyé de mani ki? Mani gollot. Ar ekkán gollot ói giyé goi. Headline mani matá. Matá loiyóre, matá loiyóre ziba ham gorí diya. Toi baade añárattú yián gollot ói giyé goi. Mani, manúic ókkol, manúic ókkol, every mani fottí zon ókkol mani group wari mari etolla supporter ókkol beci ói giyé, mani ki ói giyé, over 1 million, 1 million tar ói giyé goi, 1 million ói giyé goi Rohingya. Endilla fisottu, fisottu, héndilla hoódde fisottu. Tóile, Borma genocide olla. Toi only ekkán átot dóri roiyé de, áte dóri roiyé de, ekkán dóri roiyé de bana, bana ekkán dóri táikke de en goddé. Tóile, just mani sirik few mani hom, dorzon mani dila añára dorzon, dui dorzon dila hoi din dila ar kessú maincé mani, ki hoór mani, kessú maincé mani hoódde mani, kessú maincé hoódde criminal. Tóile not everyone mani honikka no. Please, mani añárattú yián dhoóñr gollot ói giyé goi mani yián, refrain mani gollot óizon goi, gollot ói giyé goi añárattú. Gollot information óiye de yián Allah, añárattú gollot ói giyé goi en goi. कौन हैं ये लोग? कहां से आते हैं ये? इनके पास ना रहने को घर है, ना रोजगार है, ना पैसा है। Endilla golot hotá ókkol hoilé koumor demak hóraf ói zagói, society borbad zagói. E jiníssanóre uggúa Ruáingga báiye hoiyé, e hotáganoré ar uggúa maincé híbar cenelor mazé 10 dholar, 5 dholar hamaibólla endilla ekkán golot hóbororé aijja 30,000 maincóre golot hóborgán diyé dé tuáñra só. Yiántu hotágan hoiyé dé, "It is a completely misleading headline" hoiyé dé, nisottú ziyán ekkán dóla fotúr mazé writeror post asé, yíanoré dóriyoré hétab goríyoré hoiyé dé, becók hár gurúfor supporter ókkol táke, mogor Bormár genocide ottú 1 miliyon Rohingya ókkol basi aiccé dé hítarar bútore kessú átor mút borabor, kessú hoor dorzon maincé dua gorédde criminal híballa buli, kúni híballa buli, hár ekzone gorédde noó. Mehérbani gorí endilla golot hóbor yá golot báfana jinis iínottú basi tákibolla buliyóre híbaye yián hoiyóre lekíyore diyé dé. Mani Ataulla hoódde íba uggúa kúni, tóile híballa maincé dua nogorér. Én hoiyóre writeror newsore mohálefot goijjé dé Nesolengor torfóttu. Writer hoóde híba uggúa endilla powerful news, ze honó duniyair manúic ókkole biccác goré dé héndilla ekkán newsore, tóile refugee camp ottú héndilla maincór hálot ókkol zani baade, fai baade writere hóbor yián lekké dé. Writer hoóde channel ibár mazé ába zaba zeilla éilla tulí nofaré. Héndilla uggúa jinísoré rod gorí daháiye dé Nesolenge hotá óiye dé dur.